Nah, oke, WhatsApp. Di video kali ini saya akan berangkat ke gunung ditemani oleh teman saya. Oke, langsung aja ke videonya. Ikuti terus keseruannya. Oke, di video kali ini kita bertiga sedang menelusuri hutan-hutan dan melihat daun-daun yang hijau. Dan sudah beberapa lama kita berjalan, sangatlah kita mulai kelelahan dan cuaca sangat panas. Video ada ya? Oke teman-teman. Nah, akhirnya wajah sisa ganteng mulai muncul ya guys ya. Nah, dan di sini saya bertemu seorang kakek yang sangat ganteng ya guys ya. Nah, yang di depan saya juga itu sedang membuat video konten YouTube juga guys. Jangan lupa mampir juga, oke. Trail. Aduh. Tet. Membelusukkan diri. Hari ini kita sudah masuki kawasan hutan pinus. Di sini jalannya sangat licin, geng. Memasuki tempat terunik. Hari ini kita sudah memasuki kawasan hutan pinus. Hari ini kita lupa tadi belum on cam. Sudah beristirahat, kita melanjutkan perjalanan ke atas dan jalan-jalannya. Aduh. Masuki pertigaan. Hari ini kita sudah memasuki kawasan tanjakan terekstrim. Aduh. Perjalanan sangat nanjak, euy. Aduh. Beueur. Hari ini kita sudah berada di pertengahan lokasi bersama teman saya. Aduh. Tolong. Beueur euy. Hampir 90 derajat ini nanjaknya. Masih belum lagi di anak tuh. Dengdun. Kita
Orang mana itu? Getah pinus. Tet. Tak, jangan tak. Jangan Saya pergi ngadat Bagian? Pergi ngurusin kenakan. Hah? Mana itu kan? Saya buat duluan teh. Pemaduan ya, Ray. Kita ribuan. Di Garut mah di arah lah. Hah? Dia. Itu ikan anjing. Betul. Muah ya. Tujuh siapa mana temenin jual suku. Jalur cai. Jalur cai ini. Apa tahu mau petang api nah. MTB Trax motor. Bisa saradatana keur hujan. Jadi gue pulang aja dia. Lapang gitu, lapang gitu. Lu kan dia pasti di dia kalau kayak gitu. Kataheun. Tet. Bener ya mah bener deh mah. Mah itu. Ini loh. Ini nggak hewas deh.
manuk. Kemauan hujan. Wih, coba.